بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn reini nou dan so lakaz pou koz enn zafer inportan, enn zafer esansiel dan nou din. Enn de bann baz nou din, se le konsep tawhid. E nou pou koz osi, inshallah, so lekontrer ki apel shirk. Alor, tawhid, kouma mo'nn dir, se baz nou din, li sorti dan enn mo, enn verb, wahhada, yuwahhidu. So rasinn se wahid, savedir enn. Wahhada vedir krwar e dir e klame e ateste ki Allah subhanahu wa ta'ala, li enn sel. Li enn sel kom Bondie, li enn sel, li tousel ki merit nou ladorasion. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li merit so bann sifat. E Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li wahid. Sa apel tawhid. Donk, kan enn dimoun li fer sa, nou dir li finn fer tawhid. Tawhid, se so masdar, se sa kiksoz la limem. Selwi ki fer sa, nou apel li enn muwahhid. Donk, enn mousalman, par definision, li enn muwahhid. Si enn dimoun li pa muwahhid, li pa kapav mousalman, li pa kapav ena iman. E enn dimoun ki ena iman, li oblize muwahhid. Se enn kondision dan din Islam. Alor, sa tawhid la, nou gagn li dan enn fraz, enn kalima. Se la ilaha illallah. Ki napena okenn Bondie, okenn divinite, okenn ilah, apar Allah subhanahu wa ta'ala. E se samem ki kan enn dimoun li anbras Lislam, li rant mousalman, li deklare ki li mousalman, li dir, "Ashhadu, mo temwagne ki la ilaha illallah. Pena okenn Bondie apar Allah." E lerla li aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma Allah so serviter, kouma Allah so mesaze. Alor, kalima la ilaha illallah, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa boukou, boukou plas dan Koran, e se samem baz din sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ilahukum ilahun wahid." E zot Rab, li enn Bondie. Ilahun, ilah vedir Bondie. Wahid, enn, tousel. La ilaha illa hu. Napena okenn ilah, napena okenn Bondie apar li. Huwa ar-Rahmanur Rahim, e limem se Ar-Rahman, limem se Ar-Rahim, selwi ki ena boukou mizerikord. Nou ena sa formil la ankor dan Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa hu. Allah, li napena okenn ilah, okenn Bondie apar li. Nou ena sa dan enn soura antie, soura Ikhlas. Qul huwa Allahu ahad, dir, li Allah al-Ahad, li tousel. Allahu Samad, Allah li As-Samad, enn so bann lot sifat ankor. Lam yalid wa lam yulad, li pa finn donn nesans, e personn pa finn donn li nesans. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, e napena okenn kiksoz ni personn ki parey kouma li, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir ankor, "Dhalikumullahu rabbukum." Samem sa Allah, zot Rab, la ilaha illa hu, napena okenn ilah, napena okenn Bondie apar li. Khaliqu kulli shay'in fa'buduh, limem kreater tou kiksoz, alor ador limem. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, e limem li responsab, li pran kont tou kiksoz. Hadith raporte par Abu Sa'id Al-Khudri, radiyallahu anhu, ki li dir ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, qala Musa, ya Rab, Musa alayhi salam dir, "O Rab," nou kone Musa alayhi salam ti pe kapav koz direkteman avek Allah, "Allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi." Montre mwa enn kiksoz ki Mo fer to zikar avek sa, mo fer dwa avek sa. قال, Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا موسى قل لا إله إلا الله. Dir, لا إله إلا الله. قال, Mousa alayhi salam dir, يا رب كل عبادك يقولون هذا. Tou to bann banda, tou to bann kreatir pe dir sa. Insan, jinn, zanimo, bann lezot kreatir ankor, zot tou dir لا إله إلا الله. Savedir, li pe rod dir, donn mwa enn kiksoz ki pli inportan. قال يا موسى, Allah subhanahu wa ta'ala dir, O Mousa, لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة, si koumadir nou pran set lesiel ek set later ansam, pe dir nou met li dan kote balans, ولا إله إلا الله في كفة, e لا إله إلا الله li dan lot kote balans, مالت بهن لا إله إلا الله, لا إله إلا الله pou pez pli lour ki tou sa bann lezot kiksoz la, ki set later, ki set lesiel. Pena din, pena Islam san لا إله إلا الله. E tou bann profet, alayhimus salam, inn vinn avek sa mesaz la. لا إله إلا الله. Lerla sakenn so profesi finn klame ansam avek sa. Par exanp, Isa alayhi salam, li vini لا إله إلا الله, bann dimoun aksepte li kouma profet. Letan Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, donk li finn vinn kouma mesaze, e bann lezot profet osi finn prezant li kom tel. Alor, tou bann profet inn vinn avek sa. Nou trouve boukou plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Nou pa finn avoy okenn rasoul avan twa, savedir li pe adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, san ki nou finn revel lor li ki لا إله إلا أنا, ki pena okenn Bondie apart mwa, Allah pe dir. فاعبدون, e ador momem. Nou trouv dan listwar bann profet dan Koran, لقد أرسلنا نوحا إلى قومه, Allah dir nou finn avoy Nouh ver so pep. فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Li dir, O mo pep, ador Allah, zot pena okenn ilah, okenn Bondie apart li. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Mo per pou zot enn satiman de enn zour ki gran, enn zour ki difisil, kan bann la ti pe fer shirk. Nou ena profet, par exanp, Shuaib alayhi salam, وإلى مدين أخاهم شعيبا. Ki Allah pe dir, nou finn avoy a Madian, enn landrwa, zot frer Shuaib. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره, parey kouma Nouh alayhi salam inn dir, O mo pep, ador Allah subhanahu wa ta'ala, ما لكم من إله غيره, napa okenn ilah pou zot apart li. Parey, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Houd alayhi salam dan Ad, وإلى عاد أخاهم هودا. E a Ad nou finn avoy Houd. E parey, li osi li finn dir mem parol, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Salih alayhi salam a Thamoud, e li osi li finn dir mem parol. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy tou bann profet avek sa mem parol la. Li finn avoy Isa alayhi salam avek sa mem parol la. Me ena bann dimoun ki finn swazir pou pran bann lezot apart Allah kouma ilah, bann lezot apart Allah kouma Rabb, finn asosie bann lezot et ansam avek Allah dan so divinite. Kouma nou trouve ayat Koran, لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Sertennman, zot finn fer koufr, savedir lekontrer iman. Bann ki dir ki Allah limem le Messie, Zezi. Zezi e Die, نعوذ بالله. Koumadir Bondie inn inkarne lor later dan form enn dimoun. Alor, لقد كفر, zot finn fer koufr. وقال المسيح, alor ki Al-Masih, Isa alayhi salam, li'nn dir, يا بني إسرائيل, o Bani Israil, sa pep ver lekel li finn et anvwaye la, اعبدوا الله ربي وربكم. Ador Allah, mo Rabb, e zot Rabb osi. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Celui qui associe les autres avec Allah dans sa divinité, ki pa fer tawhid, lekontrer tawhid, donk se shirk. Selwi ki fer sa, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn fer jannat vinn haram lor li. ومأواه النار, e so plas se dife. وما للظالمين من أنصار. E pou bann dimoun ki fer linzistis, e donk shirk se enn gran linzistis, pena okenn led pou zot, pena personn ki pou vinn ed zot. Bann la ki dir osi ki Allah, swadizan, li trwa, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, samem ki nou apel Trinite. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Zot inn fer koufr, bann ki dir ki Allah li enn dan trwa. وما من إله إلا إله واحد. E pena okenn Bondie apart enn Bondie tousel. E se Allah. وإن لم ينتهوا, si zot pa arete, عما يقولون, si zot pa aret seki zot pe dir la, ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم, ena enn satiman douloure ki pou tous bann dimoun ki finn fer koufr parmi zot. Donk, shirk, le kontrer de tawhid, selwi ki ena sa dan li, li finn sorti andeor din Islam. Li nepli mousalman. Li finn rant dan koufr. Donk, koufr, se le kontrer iman, e shirk, se enn parti ladan. E nou trouve ki shirk, se pli gran krim ki enn dimoun kapav fer lor later. Shirk, se pli gran krim ki enn dimoun kapav fer lor later, kan li priye enn lot apart Allah, li ador enn lot apart Allah, li azout dan tawhid, li azout dan divinite d'Allah enn lot. Taler nou pou trouv bann lexanp. E Luqman alayhi salam, li dir a so garson, لا تشرك بالله, na pa fer shirk avek Allah. إن الشرك لظلم عظيم. Shirk, sertennman, se enn gran, gran linzistis, sa. Se pli gran krim ki enn dimoun kapav fer lor later. Allah finn kre li, Allah finn donn li tou, Allah finn met li lor later. E lerla ki li fer, li ador enn lot apart Allah. Li prostern divan enn lot apart Allah. Li asosie bann lezot avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se kiksoz ki Allah pli pa kontan. Alor, bann oulama inn explik at-tawhid. Kan nou aprann nou aqida, kan nou aprann lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou aprann Allah so bann sifat. Par exanp, premie, nou pou aprann al-wujud, ki Allah li existe. Nou pou aprann lor lexistans Allah. E nou pou aprann ki Allah limem premie, limem dernie, ainsi de suite. Parmi ladan, ena enn sifa, ena enn parmi bann sifat ki apel al-wahdaniya, samem se at-tawhid. Donk Allah li ena al-wahdaniya, li tousel. Dan so divinite, li tousel kom Rabb, li tousel kom pourvwayer de tou bann kiksoz, li tousel kom kreater, li tousel ki ena so bann sifat. Alor, Imam Al-Maturidi, rahmatullahi alayh, Imam Ahli Sunnah, dan aqida, li dir ki sa, lefe ki Allah li enn, li indike ki li enn dan so mazeste, dan so lotorite, pena personn ki ena lotorite ansam avek li. Dan so sipremasi, pena personn ki ariv nivo Allah subhanahu wa ta'ala, dan so siperiorite, dan tou bann kiksoz, e ninport ki kiksoz ki arive, nou atribie li a Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki'nn fer sa. E imam la dir ki si ti ena plis ki enn Bondie, si ti ena enn lot Bondie avek Allah, ouswa si ti ena plizier, lerla ki ti pou arive, zot ti pou diskite ant zot, ti pou ena enn kao total. Sa, se Koran ki dir. Alor, Imam Al-Ghazali, rahmatullahi alayh, li, li dir ki tawhid, afirm tawhid, se trouv lakoz de tou kiksoz, se Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ki fer tou kiksoz. Nou pa atribie bann kiksoz, zot sours a lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla, kan nou pou fer sa, nou pa pou donn enn konsiderasion plis ki bizin a bann lezot kiksoz otour, a bann koz intermedier. Tou kiksoz nou pou retourn li ver Allah subhanahu wa ta'ala. Samem iman sa. Lerla, nou pa pou trouv ni lemal ni lebien kom enn kiksoz ki exsepte li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa ki pou amene, sa enn zafer inportan, samem iman sa. Kan nou ena tawhid dan nou, kan nou krwar li, nou viv li kouma bizin, lerla ki sa pou amene, li pou amenn lakonfians dan Allah. Nou plas nou tawakkul lor Allah. Nou pa plas nou konfians lor lezot apart Allah. Nou pa plengne, nou pa plengne avek dimoun, nou pa plengne bann dimoun. Nou pou evit ki nou ankoler avek zot. Sa se enn nivo bien elve. Nou pou kontan avek Allah subhanahu wa ta'ala, seki'nn dekrete pou nou, e nou, kouma dir, nou soumet a seki li'nn dekrete. Li fasil pou nou, li difisil pou nou, nou soumet nou a Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla nou viv kouma enn vre mousalman. E Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, rahmatullahi alayh, li, li dir ki tawhid, kan nou afirm tawhid, nou deklar tawhid, nou pe repign sa lide, nou pe degout sa lide ki Allah li kapav ena bann asosie e ki Allah li kapav ena bann atribi ki parey kouma bann ki lezot apart Allah, ki parey kouma so bann kreatir. "Laysa kamithlihi shay'." Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, napena nanye, napena personn ki parey kouma Allah. Donk, afirm tawhid, se osi afirme ki Allah li tousel dan so bann atribi. Napena personn ki parey kouma li. Alor, inshallah, nou pou get bann lexanp. Nou espere nou kapav terminn li dan letan ki bizin. Ena vreman boukou pou dir, parski se baz nou din. Mo pou esey fer maximum posib, nou pou esey abrez li, me fo-t-il ankor ki nou konpran, parski se enn zafer ki extrememan inportan. Alor, kouma nou trouve, le kontrer tawhid, se shirk. E se kiksoz ki nou bizin deteste. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, Sourah Al-Isra, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu." Allah finn dekrete, qada, finn dekrete ki to pa pou ador personn exsepte li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, Sourah An-Nisa, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi." Allah, li pa pardonn ki enn dimoun fer shirk. Allah pardonn tou pese. "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah pardonn tou pese. Me shirk, li pa pardone. Ena bann exsepsion. Par exanp, si enn dimoun, li ti pe fer shirk, li ti pe ador stati, li ti pe dir ki enn lot, sipa lot la garson Allah, li ti pe, kouma nou kone, nou trouve otour nou, bann dimoun fer shirk. E apre, li finn gagn lalimier. Apre, li finn konverti, li finn vinn mousalman. Sa dimoun la, sa pa ve dir ki Allah pa pou pardonn li, okontrer. Tou so bann pese pou vinn bon aksion. Ve dir ki si enn dimoun, li'nn gagn sa lansegnman tawhid la, li'nn viv tawhid la, li'nn dir ki li enn mousalman, li'nn lir kalima, me apre sa, li al tom dan shirk, sa, Allah pa pardonn. Li fer gran, gran pese, Allah pou pardonn li, me sa, non. Sa, se enn zafer extrememan inportan, e sa, kan li'nn fer sa, li tom direk dan lanfer. Ki Allah protez nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim, me selman sa, se enn domenn ki fode pa met lipie laba. Alor, nou bizin fer boukou prekosion dan bann kiksoz ki nou fer pou protez nou iman, nou fer boukou prekosion pou nou iman. Enn de bann kiksoz kot nou bizin fer boukou prekosion ankor, se shirk. Atansion avek shirk. Shaytan pe gete, li pe rode, Shaytan li pa prese. Li pa prese ki zordi li pou fer ou tom dan shirk. Non, li, mem si bizin pran 100 bann ane, pa fer nanye. Mem si dernie ler, pa fer nanye. Alor nou bizin fer atansion. Seki mo pe dir la, bann frer, mo pa pe dir ki demin sa mousalman la pou al tom devan stati, non, li pa pou fer sa, li. Li pou al fer bann lezot zafer ki amenn li ver shirk. Alor apre, inshallah, nou pou trouve bann diferan tip de shirk ki ena, kouma bann dimoun kapav tom ladan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Sa konsep tawhid la, taler nou vinn lor shirk, nou reget nou konsep tawhid. Sa mo la, malerezman, finn izirpe atraver listwar. Bann dimoun inn hijack sa mo la. Kifer? Parski se enn kiksoz pli inportan dan nou din. Alor, zot finn hijack sa pou fer konpran ki zot mem zot lislam ortodox. Nou kone ki vedir ortodox, sa version pli pir ki ena. Sa mem pli pir ki ena. Lot la, la ena malpropte ladan. Sa la ena bann lezot ki, nou pir, nou ortodox. Alor ki nou kone lislam ortodox, kouma bann sahaba finn montre nou, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansionn 73 sek ki bann Zwif an 71 zot pou divize, bann kretien an 72 pou divize, mousalman an 73 pou divize, enn sel ladan ki pou korek. Bann sahaba dimande, kisannla sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ana alayhi wa ashabi", seki mo lor la, e seki mo bann sahaba lor la, sa mem vre din la, e bann sahaba, Sayyidina Umar radiyallahu anhu e Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Zot finn montre nou ki sa al-firqatun najiyah, sa enn parti ki pou sove la, se Ahlus Sunnati wal Jamaah. Zot inn servi sa bann term, sunna avek jamaah. Savedir Ahlus Sunnah, seki swiv sunnat, sime de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, e ki res dan jamaah, samem as-sawadul a'zam. Alor, lortodoksi dan lislam, enn, si nou anvi get enn ki pe swiv sime drwat, se Ahlus Sunnati wal Jamaah. Sa osi, malerezman, bann dimoun inn izirpe, me enn lot zour, inshallah, nou va koz lor la. E nou ti deza gagn explikasion kelke tan de sela, lor hadith Jibril. Alor, lortodoksi, vre form pir de lislam, se Ahlus Sunnati wal Jamaah. Bann lezot sekt jamaat ki'nn vini apre avek bann diferan nom, sa zot finn sorti akote. Alor, koumsamem ena finn hijack sa mo tawhid la pou fer konpran ki zot mem zot pir. Alor, nou ena, atraver listwar, par exanp, nou ena, nou koumans par bann Mu'tazila, nou kone parmi bann premie zenerasion mousalman, finn ena bann Mu'tazila, bann dimoun ki finn sorti akote, ki finn sorti andeor Ahlus Sunnati wal Jama'a. E zot, nou pa pou rant dan bann detay, donk bann Mu'tazila, se enn sekt ki finn egare. E zot, zot ti pe apel zot mem Ahlut Tawhidi wal Adl, les gens du tawhid et de la justice. Donk, zot inn pran sa mo tawhid la, zot inn kol sa lor zot ledo, lor zot pavion. Ki nou mem sa, tawhid. Apre sa, finn ena, nou kone bann Shia. Bann Shia osi finn apel zot tawhid, finn apel zot bann muwahhidoun. Kouma nou konpran premie komansman nou expoze, muwahhid, se seli ki fer tawhid. Ena parmi ladan bann Ismailiya. Bann Ismailiya, zot, zot ti pe dir ki zot bann imam ena bann tre divin, bann tre Bondie avek li. Donk, zot inn sorti andeor din, kareman. E donk, zot, zot ti pe apel zot Ahlut Tawhid, bann muwahhidoun. Ena bann Drouz ki enn brans dan Shia, nou kapav dir, zot, zot pir ankor dan zot akida, zot ti pe swiv enn dimoun ki apel Az-Zuzani, ki zot, si zot ti pe dir ki Allah inn inkarne dan li, zot ti pe dir ki Kaaba, par exanp, li enn idol. Ankor ena bann Drouz azordi. Alor zot, zot ti pe apel zot Ahlut Tawhid. Nou'nn trouve atraver listwar, bann sekt finn vini, finn pran sa nom la, finn kol avek zot. E dan nou lepok osi, nou ena bann ki finn izirp sa nom la. Alor, kelke tan de sela, pli resaman, dizon enn trwa siek de sela, finn ena enn dimoun ki finn vini depi Najd, ki apel Muhammad ibn Abdul Wahhab. Li, li finn vinn avek enn definision tawhid. Li finn pran enn definision depi enn Ibn Taymiyyah ki ti diviz tawhid an trwa, enn definision erone tawhid. Li finn pran bann ayat Koran ki aplik lor bann moushrik dan Makka ki ti pe priy enn ta idol la, li finn aplik sa lor bann mousalman dan Larabi, dan Makka, dan Madina. Bann mousalman, muwahhidoun, Ahlus Sunnah, ki pe ador Allah, li finn pran sa bann ayat la avek so version erone tawhid, li finn aplik sa lor zot. E avek so larme, donk li, li ti fer lalians avek enn ki ti apel Saoud. Zot finn masakre boukou mousalman, listwar temwin. Alor zot, zot ti apel zot Jama'atut Tawhid. Tawhid Jamaat. Sa se enn lot sekt ankor ki finn sorti andeor Ahlus Sunnati wal Jama'a. Alor sa sekt la, li finn lager kont Leta Islamik, li finn ed pou detrir khilafa, e finalman, sa sekt la, li finn gagn rwayom, donk Larabi, e donk Abdul Wahhab ansam avek Saoud, zot inn res ansam ziska azordi, zot ansam, zot bann desandan, samem ki finn vinn rwayom Larabi Saoudit, donk Saoud so Larabi. Nou profet so Larabi inn vinn Saoud so Larabi. E zot inn vinn for, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer ki lor nwar finn sorti anba zot lipie, petrol. Azordi zot bann dimoun ki pli ris dan lemond, e zot pe fann sa doktrinn la antie lemond. Donk zot pe apel zot Jama'atut Tawhid. Kifer mo pe dir sa, bann frer, parski nou ena boukou konfizion. Mo pa ti anvi met sa ladan. Me nou ena boukou konfizion. Azordi, kan ou koz tawhid, sa bann lot kote sa. Non, pa lot kote sa bay. Ou tawhid ou. Si ou pa tawhid, ou pa mousalman. Kifer ou pran sa, ou donn li lot kote? Tou seki mousalman, li bizin tawhid, li bizin muwahhidoun. Pa les dimoun hijack sa nom la, sa zafer inportan dan ou din la. Donk, kan ou pou tann Jamaat Tawhid, alor sa se bann la sa. Alor, Muhammad ibn Abdul Wahhab, li vini dir nou, nou Jamaat Tawhid, kifer? Parski li pe tret mousalman de moushrik la. Sa desandan sahabi ki pe fer ador Allah kouma bizin la, Ahlus Sunnati wal Jama'a, li pa dakor avek li, li'nn detourn so bann krwayans dan tawhid, li'nn aplik li lor li, li dir, "Ala la, sannla moushrik sa." Larme Saoud ansam ek li, sot so likou. Par milie koumsa mousalman finn masakre. Alor sa finn vinn ziska nou zordi, malerezman, atraver bann, zot ena boukou mwayin dan zot lame, sa finn fane antie lemond, e sa finn fane dan Moris osi. Donk, fode pa nou les bann dimoun hijack bann nom koumsa. Kan nou dir tawhid, se nou osi sa. Alor, dan Ahlus Sunnah, ena fwa, dan bann milie kot pena boukou konesans, kan ou pou mansionn tawhid, tou dimoun pou pans sa lot kote sa. Non, pa lot kote sa. Nou sa. Si ou pa tawhid, ou pa mousalman. Pena tawhid, lanfer, kouma nou trouve. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti predir tousala, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis mansione ki li pe fer dwa, "Allahumma barik lana fi Shamina wa fi Yamanina." O Allah, beni nou dan nou Sham, savedir la Middle East, kouma nou dir, Lasiri e tou bann landrwa avwazinan, Palestinn, Liban, tousala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan sa bann landrwa la, donk lenor, li fer dwa pou lenor, e li fer dwa pou lesid, li dan Madina la. Pou Yemen anba, "Allahumma barik lana fi Shamina wa fi Yamanina," beni nou Sham, beni nou Yemen. Bann sahaba dimande, "Wa Najdina ya Rasulallah?" Donk dan lwes ena lamer, dan les ena sa kote dezer ki amenn ver enn plas ki apre dezer la ou gagn Najd. La bann sahaba dir, "Bon, pa fer dwa pou Najd." Li pa dir nanye, li rekoumans fer so dwa pou Sham, pou Yemen. Bann la redimande, "Ou pa fer dwa pou Najd." Li pa dir nanye, li refer. Lor trwaziem fwa, lerla, letan bann la dimann li, li dir, "Hunaka zalazil," depi laba bann tranbleman de ter pou sorti. "Wal fitan," depi laba bann fitna, bann dezord pou sorti. Fitna, o pliriel. "Wa biha yatlu'u qarnu shaytan," e depi laba korn Shaytan pou leve. Azordi nou trouv li. Get enn ti kou ki pe pase depi Larabi, ki pe sorti, ki kalite dezord pe fer antie lemond. ISIS, sa lespes Leta Islamik fos la, la, ki'nn fer mousalman plis ditor ki leres kiksoz. Koumansman laba mem sa. Lorizinn se sa, sa kalite panse la mem sa. Plis ankor, boukou bann lezot, bann selil teroris, tousala, tousala sort laba mem sa. Fitna, fasad dan akida, sort laba mem sa. Tajsim, ki ena azordi, Allah ena lame, lipie, lizie, Allah pe asize, li pe monte, desann, li pran so lipie, li poz la. Tou sa bann zafer la, sorti laba mem sa. Fitna partou. Fitna politik antie lemond, ki pe pase laba? Ki kantite zot pe soutir kafir, lennmi Lislam, pou detrir mousalman? Ki kantite zot mem zot pe detrir? Get, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer dwa pou Sham, ti fer dwa pou Yemen, e ti refiz fer dwa pou Najd. Najd ki ete sa? Se laba mem baz sa leta. Nou apel li Wahhabi parski li swiv Muhammad ibn Abdul Wahhab. Se pa enn insilt sa, nou zis atribie li a enn dimoun. Parey kouma selwi ki swiv Abu Hanifa apel li Hanafi. Alor, selwi ki swiv Abdul Qadir Al-Jilani apel li Qadiri. Donk, selwi ki swiv Muhammad ibn Abdul Wahhab apel li Wahhabi. Donk, leker Najd, ladan ena Riyad. Depi laba, avion inn al bonbard Yemen. Yemen, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan Yemen. Li dir, "Al-iman Yaman." Li'nn refiz fer dwa pou Najd, li'nn dir fitna pou sort laba. Zordi, fitna la, li'nn sorti laba, li pe bonbard Yemen. Ena 15 milion, plis ki sa, bann dimoun, laplipar bann zanfan laba, pena manze, pena medikaman, pena tousala. Ki masak ankor zot inn fer lao? Kouma zot inn marye pike avek kafir pou fini Leta Islamik? Nou konn zistwar Lawrence d'Arabie, tousala. Alor, sa fitna la inn sorti. Alor, enn zafer nou anvi met kler ladan, se ki tawhid, se nou konsep sa, se baz nou din sa. Pa pran li, pa donn li dan lame lezot. E si nou anvi kategoriz nou dan enn parti, napa rod bann non adrwat agos. Nou, se Ahlus Sunnati wal Jamaa. Au sens large du terme, alhamdulillah, nou mazorite dan lemond, toultan nou finn mazorite. Nou servi lemo tawhid, bann oulama finn servi lemo tawhid pou ilm tawhid, savedir lakonesans de tawhid, ki seki nou apel akida. Nou aprann akida, nou aprann lor Allah, nou iman lor Allah, lor bann anz, lor bann liv, lor bann profet, lor destin, lor zour zizman dernie. Tousala akida sa. Alor, sa letid la, bann oulama finn apel li osi ilm tawhid. Alor, defwa, kan ou lir laliteratir islamik, ou pou trouve ilm tawhid, se osi, setadir sa disiplinn ki nou apel al-akida, ki telman inportan dan nou din la. Alor, nou vinn lor lekontrer tawhid aster. Nou vinn lor shirk. Alor, lekontrer tawhid, se shirk. Shirk ki ete sa, sinpleman nou dir li, se asosie lezot avek Allah dan so divinite, dan so bann kalite, dan so bann sifat, dan tou bann kiksoz ki Allah ena prop zis pou li, nou asosie lezot ladan. Sa apel sa shirk. Alor, ena enn ki nou bizin krwar ki Allah existe. Tawhid, se pa zis krwar ki Allah existe. Boukou dimoun krwar ki Allah existe. Selman zot ador li ansam ek lezot. Boukou dimoun krwar ki Allah existe, selman zot melanz bann lezot kiksoz dan zot krwayans ki finalman zot nepli muwahhid. Kan nou krwar ki Allah existe, nou bizin krwar ki li tousel ki la, ki li dan fason ki nou ador li, ki li dan fason ki nou deal, ki nou kominike avek li, tou sa bann fason la, ki dan fason ki nou fer so ibadat. Donk nou bizin pran li tousel. E nou ena lexanp de Sayyidina Ibrahim alayhi salam, ki li, li ti viv dan enn lanvironnman kot dimoun ti pe fabrik idol, ti pe priye idol. Nou konn so bann zistwar, kot li ti rant dan, bann la pa ti la, li'nn rant dan tanp kot ena idol, li finn kraz tou, li finn kit enn ladan. E letan bann la dimann li, "Eski to'nn fer sa?" Li dir, "Be dimann sa gran la, get li la, sa zarm la dan so, sa as ki li'nn servi pou kas sa bann idol la." Li dir, "Be get sa dan so lame, dimann li." Bann la pa kone ki pou dir li, parski ni li kapav koze, ni li kapav reponn. Li dir, "Be zot priye seki pa kapav koze, pa kapav fer nanye pou zot." Koumsa, ena boukou bann zistwar Ibrahim alayhi salam kont shirk ki ti ena dan so lepok. Li pe rod so Rab, li get lalinn, li get zetwal, zetwal ale, li dir, "Non, sa pa kapav mo Rab, mo pa kontan seki ale." Li get lalinn, apre lalinn ale, li dir, "Sa osi non." Li dimann proteksion ek Allah. Li get soley, li dir, "Sa li pli gran sa." Apre kan soley ale, li dir, "Non. Inni, ya qawm, e mo bann dimoun, inni bari'un mimma tushrikun. Mo disosie mwa de sa shirk ki zot pe fer la." Lerla ki li dir, li dir enn parol ki nou osi nou repete avan nou fer ibadat Allah. Inni wajjahtu wajhiya. Sertennman, mo tourn, mo oriant mwa ver, mo oriant mo vizaz ver lilladhi fatara as-samawati wal ard, ver selwi ki finn kre lesiel, later. Hanifa, mo oriant mwa antan ki enn hanif, savedir antan ki enn dimoun ki sinser anver Allah, ki ateste, ki afirm so linisite. Wa ma ana minal mushrikin, e mo pa parmi bann ki fer shirk. Donk, selwi ki fer shirk, se enn mushrik. Selwi ki fer shirk, se enn mushrik. Alor, bann profet finn gagn boukou, boukou problem avek bann mushrikin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn boukou problem avek bann mushrikin. Dan Makka, zot ti pe priye zot bann idol. Kaaba ti andan, ti ranpli avek bann idol. E donk, bann profet finn gagn difikilte akoz shirk, e shirk azordi osi, li repandi partou dan so diferan form. Alor, lorizinn shirk ki ete? Lorizinn shirk, se, nou kone ant Adam alayhi salam avek Nouh alayhi salam, finn ena 10 zenerasion. Pandan sa 10 zenerasion la, bann zafer finn dezenere. Ziska finalman, lepok Nouh alayhi salam, Allah finn avoy deliz pou detrir bann dimoun, telman zot inn dezenere. Alor, ti ena bon dimoun avan, Adam alayhi salam avek so bann desandan, ti ena bann bon dimoun. Dan soura Nouh, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn Nouh alayhi salam, so zistwar. Qala Nouhun rabbi innahum asawni. Nouh alayhi salam dir, "O Rab, bann la finn dezobeir mwa. Wattaba'u ma lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara." Zot finn swiv seki pa donn zot dibien, pa donn zot ditor, exsepte fer zot perdi. Wa makaru makran kubbara, li rakonte ki problem li gagne avek zot. Wa qalu, e li dir, zot dir, "La tadharunna alihatakum." Letan Nouh alayhi salam finn dir zot vini, vinn priye enn sel Bondie, kouma nou finn trouve dan ayat avan. Lerla ki zot dir, "La tadharunna alihatakum," na pa kit zot bann bondie. Sa bann bondie ki zot pe adore la, na pa kit sa. Wa la tadharunna, na pa kit Waddan, ena enn ki ti apel Wadd. Wa la Suwa'an, ena enn lot ti apel Suwa'. Wa la Yaghouth, enn lot ti apel Yaghouth. Wa la Ya'ouq, e enn lot ki ti apel Ya'ouq. Wa Nasra, e enn lot ki ti apel Nasr. Donk, sink nom Allah finn donn nou la, ki dan lepok Nouh alayhi salam, bann dimoun ti pe adore apart Allah. Alor, dan Sahih Bukhari mansione ki Sayyidina Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li explik sa ayat la. E nou kone Sayyidina Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li ti meyer dan fer tafsir parmi bann sahaba. Li dir ki sa sink nom ki'nn mansione dan sa soura la, la, Wadd, Suwa, Yaghouth, Ya'ouq avek Nasr, ti bann bon dimoun sa, ti bann awliya sa. Ti bann bon dimoun sa. Letan zot finn fer intikal, bann dimoun ti telman kontan zot, bann la, zot inn rekeyir lor sa bann bon dimoun la zot kabar. Notaman, ti ena enn ki apel Wad ladan, li rakont sa zistwar la dan sa hadis la. Bann la rekeyir lor so kabar, zot mazinn li, zot pans li, zot fer sagrin boukou. Seytan, ki li fer? Li tir lavantaz sa sitiasion la. Li ale, li al dir bann la, biensir, li pa dan form seytan, me dan enn lot form, li al dir bann la, be sa dimoun la, li finn mor, li finn ale, kouma zot pou rapel li? Fer bann reprezantasion, desinn li, fer bann ti stati, koumsa zot pou rapel li. Alor, zot inn fer sa avek move niyat? Non. Zot inn fer sa pou zot rapel sa bon dimoun la. Alor, finn met, sakenn inn amenn sa dan zot lakaz, sakenn inn met sa kot bann diferan, diferan plas. Sa bann dimoun la konn tre bien zot, atansion, nou pa priye sa nou, hein. Nou priye Allah nou. Selman ti ena enn bon dimoun ki ti pe priye Allah, nou ti pe swiv li, ala li fini mor. Be nou pe met sa pou nou rapel li. Lerla, ale, ale, sa bann dimoun ki finn fer sa stati la, zot inn fini mor zot si. Bann zenerasion finn vini apre. Zot inn perdi sa reper la, kifer ti fer sa? Zot inn perdi sa reper la, finalman, ale, ale, zot inn koumans priye sa bann stati la mem. Ala kouma shirk finn koumanse dan lemond, e lerla li finn pran boukou form. Sa li raporte dan hadis. Ena boukou fason nou konpran shirk. Alor, nou get Imam As-Sanusi, rahmatullahi alayh, ki li, li finn kategoriz shirk dan sis fason. Pou enn fasilite pou nou konpran, alor nou get sis fason, sis diferan tip shirk ki ena. Premie kategori shirk, se shirkul istiqlal. Istiqlal ve dir lindepandans. Savedir enn kalite shirk kot ena de ouswa plizier bondie ki sakenn indepandan de so kamarad, sakenn Die apar antier. Sa apel sa shirkul istiqlal. Bann dimoun krwar ki ansam avek Allah, ena bann lezot bondie ki parey Bondie, parey kouma li, apar antier. Ouswa zot pa krwar mem dan Allah la. Zot krwar zis dan sa bann lezot bondie la, ouswa zot krwar dan Allah, me ansam avek bann lezot bondie. Sa, bann frer, li otour nou partou sa. Mo zis pa anvi pran bann non, me li otour nou partou. Si mo dir ou, mem bann zanfan la, fer enn lalis bann divinite ki dimoun priye, ou pou gagn enn trale non la. Dan tou langaz. E fode pa ou krwar ki sa bann lalis bann bondie la sorti zis dan Lenn, non. Boukou sort dan Lenn, boukou sort dan Lasinn. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord, napa mal parl divinite ki bann lezot dimoun priye. Otan ki nou pa dakor avek sa, nou pa mal koz zot, Allah so lord dan Koran sa. Atansion, zot si zot pou mal parl Allah. Ok? Me selman nou bizin met bien kler bann zafer. Napa zis krwar ki li sort dan Lenn, li sort dan Larabi osi sa. Li sort dan Lafrik boukou. Li mem sorti dan Lerop, sa bann Eropein, lizie ble, seve blon la, la. Zot ti tranpe dan shirk ziska zot nway net dan shirk sa. Azordi, ou trouv sa bann eleman shirk la pe revini ankor avek media. Ou konn Thor, THOR, ki ete sa? Nou pa ti konn li, nou. Kisannla ti konn Thor? Me selman kan inn pran enn akter, seve blon, lizie ble, bien for, inn aranz li bien, inn met enn lespes marto dan so lame, bann zenn la pou konn sa pli bien ki mwa. E mo pa pe dir zot al get sa, mo pe zis pran lexanp, fer atansion. Ki ete sa? God of Thunder, le dieu du tonnerre. Ala la, enn bondie ki ti mor depi dan bann Nors ti pe priye li, dan lamitolozi skandinav. Azordi, zot inn refer sa, fer sirfas ankor. Revinn la ankor. E sa, li dan lespri tou bann zenn la, tou bann ki get televizion, ki get fim, Hollywood la, tou sa la inn rant dan latet la. Bann divinite ki ti ena dan Lezip, ena Ra, ena Amon, ena tou sa bann zafer la. Nou pa ti konn tou sa la, nou. Nou ti kone ena Faraon avek ti ena bann lezot, me media finn relev sa, finn flank sa divan nou. Azordi, dimoun pa pe priye li, hein. Nou ena bann lezot lexanp ankor, mitolozi grek. Komie bann bondie ena? Sipoze bann bondie, met li ant gime, bann move die plito. Hein? Ena Zeus, ou kone? Bondie, alor Zeus ena so frer li, ki apel Hades, li, li die des ténèbres. Swadizan, Zeus la, li sipoze bon, Hades la, li sipoze move. Lerla finn ena lager ant zot, e bann dimoun kraze omilie. Dan mitolozi la, komie komie bondie ena? Komie komie nom ena? Mitolozi romann, ena Apollon e bann lezot ankor. Komie ena? Nou pa kone, nou pa sipoze kone nou, me selman inn met sa devan nou. Al dimann bann zenn, zot pou dir ou. Hein? Ena Poseidon, swadizan bondie lamer. Personn pa konn sa, me selman kan inn met enn dimoun la, apel li Aquaman. Seki dimoun pa pe konpran, kan ou trouv li avek so bataz la, avek so lespes trisoul dan so lame la, se samem portre Poseidon sa. Bann lezot bondie ki bann lezot dimoun ti pe priye avan. Azordi, atraver sa bann media la, tou sa bann malpropte la inn vinn divan nou koumsa. Enn lot kiksoz ki inn amenn mousalman trouv bann zafer shirk normal, se, nou dir li fran, se fim indien. Fim indien ki ranpli avek bann eleman shirk, ki ranpli avek bann eleman koufr. Aster la, li vinn bien desan, me avan ki li ti osi indesan ki li ete aster la, sa pa ve dir ki li ti pli bon, ti ranpli avek shirk. Dan tipti komie nou tande bann sante indien, seki konpran, li konpran. Inn kontan enn tifi, inn fer li vinn bondie. Hein, mo pou fer twa vinn enn stati, mo pou priye twa. Tousala nou tande dan fim indien, dan sante indien. Nou trouv sa bann zimaz la parey, trouv bann stati, dimoun pe fer letour stati, pe priye stati, nou tann bann sante ki ena sa bann eleman shirk la ladan. Sa pe retantir, pe rezone dan nou lakaz, atraver televizion, atraver bann kaset ki finn zwe, komie letan ki ankor pe zwe. Kot nou pa tann sa? Mwa, mo tann sa dan bis. Mo tann sa dan loto, mo gagn lif avek enn dimoun, ena sante indien pe zwe. Garson la dir, "Vini, mo fer sijda dan to lame." Caller tune, telefonn enn dimoun, ou pe atann ki li pran call la, ki ou tande, kan mo get tan, mo trouv Rab, kan mo get tan, mo trouv Allah. Alor, mwa, mo lamour, linn vinn telman, bann lezot sante ki nou tande ankor, mo lamour, linn vinn telman ot, parey kouma Ram avek Rahima. Rahima la, swadizan Allah sa, Ram osi, ou kone ki ete sa. Alor, inn met li mem nivo ki Allah. Komie ena ankor? Ena par milie sa. E sa, pandan dezane e dezane, finn koronp lespri, leker bann mousalman. Kot finalman, sa shirk la, mem si zot pa pe fer li, zot, me li finn vinn enn zafer ki paret sinp, paret normal, paret akseptab dan lasosiete. Dimoun pa pe priye li, hein? Non. Me selman kot nou sipoze ena degou ladan. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn vre moumin ena trwa, li donn trwa ladan, trwaziem la ki ete enn ladan, se ki kan li trouv koufr, li gagn telman, telman degou ki li prefer al dan dife. Mousalman ki ena iman, ki mouwahid, li gagn degou kan li trouv shirk, kan li trouv bann eleman shirk, kan li trouv lezot ki dimoun pe adore, dimoun pe donn bann atribi apart Allah, li gagn degou pou sa. Parski sa, se kouma nou dir zot, atansion, ena din so danze ladan. Selman ki pe arive, sa pe pas devan nou, inn met li zoli, inn fer li vinn extraordiner, inn fer sansasion ladan, inn fer li vinn grandioz, kot tou dimoun pe aksepte. Tou dimoun pe aksepte sa kouma normal. Non selman sa, nou pran sa bann malpropte la kouma nou bann ero. Inn met enn vilin akote, pandan 2 zer tan nou pe get li lager kont sa vilin la, nou leker pe bate, ziska finalman, e sa nou ero sa. Kan demin nou pou trouv li so foto, nou pou dir, "Wer." Ki pou arive 100 an apre, bann frer? Ki pou arive 200 an apre? Nou kone ki pou arive? Get ki finn ariv bann dimoun ki ti pe vener sa bann bon dimoun la. Kelke zenerasion apre, ki finn arive? Ki pou ariv nou apre? Nou pa bizin al priye lezot, nou. Le sinp fe ki sa leker la, li atase avek sa, samem li deza enn malpropte, li enn lapert terib sa, kouma Imam Al-Ghazali finn mansione. Sa tawhid la, ki li fer? Li donn nou bann frwi, tawakkul lor Allah, li konstrir nou iman, li fer nou vinn bann meyer mousalman. Ki pe arive kan ou pa pe bizin al priye sa lot la la, me selman ou pe zis donn li enn latansion ki pa bizin? Ki pe ariv ou iman, bann frer? Ki pe ariv bann zenn azordi? Ki kalite pwazon ki pe met dan nou latet? Donk lane dernier, sa lepok la, nou ti pe explik lor fitna Dajjal, tousala rant ladan. Alor sa se premie. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Walaw kana fihima alihatun illa Allah," si ti ena bann lezot bondie ladan apart Allah, la fasadata. Si ti ena enn lot bondie apart Allah, ansam avek Allah, koumadir, a mem tit, zot ti pou ena fasad. Enn la ti pou anvi kre sa dimoun la long, lot la ti pou anvi kre li kourt. Enn la ti pou anvi ki ena siklonn, lot la ti pou anvi ki ena botan. Enn la ti pou anvi sa, lot la ti pou anvi sa. Exakteman seki nou trouve dan sa bann malpropte sinematografik la, fasad. Le choc des titans. Sa sok la ti pou ena, sa fasad la ti pou ena. Pir ki sa ankor. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. E pirte a Allah. Samem kan nou dir Subhanallah, toultan nou kontan explik sa. Subhanallah ki vedir, Subhanallah vedir mo afirm lapirte a Allah. Ki Allah, li pa seki bann dimoun pe atribie avek li, seki bann moushrik pe atribie avek li. Li pena sa bann move sifat ki bann dimoun pe atribie avek li. Allah, li pir de tousala, li inik. Donk, mo disosie, mwa, de bann dimoun ki pe fer shirk, de bann dimoun ki pe fer bann atribision fos a Allah, e mo afirm Allah so tawhid, mo afirm Allah so bann sifat kouma li ete. Sa ki vedir Subhanallah. Donk, nou trouve Subhanallahi amma yushrikoun, mo afirm Allah so grander, mo disosie mwa depi bann ki fer shirk, bann moushrikin. Subhanallahi amma yasifoun, mo afirm Allah so grander, mo disosie mwa depi bann dimoun ki pe donn bann atribi a Allah, bann atribi imin, ena zot met bann defo a bann bondie, ena dir ki tel bondie li koumsa, lot la ena tel andikap, ena ki dir kareman Allah li koumsa, li mank sa, li mank sa, ena mem ki atribie bann limit a Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mousalman ena sa, malerezman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan bann lezot ki dir ki Allah ena garson. Sa osi enn lot problem ankor. Allah ena garson, Allah ena tifi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma ittakhadha Allahu min waladin." Allah pa finn pran okenn garson. "Wa ma kana ma'ahu min ilah." E pena okenn lezot bondie ansam avek li. "Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd." Sinon, ki ti pou arive? Sak bondie, seki li kree, li ti pou fer sa vinn dan so kote, li ti pou pran lavantaz lor la, lerla enn ti pou rod gagn sipremasi lor lot la, lerla ti pou ena bel problem. Subhanallahi amma yasifoun, Allah dir, pirte a Allah kont tou seki zot pe atribie a Allah subhanahu wa ta'ala. Permet mwa pran enn tipe letan ankor, nou terminn sa, inshallah. Se enn zafer inportan. Deziem kalite shirk ki Imam As-Sanusi explik nou, se shirku tab'id. Shirku tab'id, se tarkibun ilah min aliha. Savedir, ena enn ilah, ena enn Bondie, me ena bann lezot bondie ki ena bann parti dan sa enn Bondie la. Koumadir, li'nn konfer zot bann pouvwar. Ena enn Bondie siprem, me ena bann lezot ankor, ena apel sa bann demigod, ena apel sa bann ki'nn gagn responsabilite pou enn zafer. Donk, ena Allah, me ena Allah, ena enn Bondie ki donn manze, ena enn Bondie ki fer lapli tonbe, ena enn Bondie ki fer lafertilite. Nou retrouv sa ankor dan lamitolozi, nou retrouv sa ankor dan lindouism, e nou ti trouv sa dan lepok jahiliya. E nou trouv sa ankor parmi bann Nasara. Savedir, ena enn Bondie, Die. Me apre ena so garson, ki li osi Die. Apre ena le Saint-Esprit, ki li osi Die. Donk, inn gagn trwa. Nou trouve ayat Koran dir, "Wa la taqulu thalatha." Napa dir trwa. "Inna ilahakum ilahun wahid." Allah, li enn sel. Donk sa se shirku tab'id. Alor, kouma nou trouve, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam." Bann ki dir ki Allah li Masih ibn Maryam, Zezi, alor sa se koufr ki ena dan sa version kristianism ki nou ena aster la la. Bann ki ti swiv Isa alayhis salam pa ti koumsa. Alor, nou trouve bann ki dir, "Thalithu thalatha, wa ma min ilahin illa Allah." E Allah pe dir, "Napa okenn Bondie apart Allah. Illa ilahun wahid, exsepte enn sel Bondie." E si zot pa arete, donk, nou finn trouve dan ayat Koran ki rezerve pou zot. Alor, ena enn lot ankor konsernan bann nouvo kretien ki finn falsifie zot bann text. "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Zot finn pran zot bann mwann, zot bann pret, kouma bann rab apart Allah. "Wal Masih ibn Maryam," e zot finn pran Masih ibn Maryam, Isa alayhis salam, kouma Bondie apart Allah, kouma Rab apart Allah. "Wa ma umiru," alor ki zot ti gagn lord, "illa liya'budu Allah, illa liya'budu ilahan wahida," pou ador enn sel Bondie. Isa alayhi salam inn vini avek mesaz la ilaha illallah. Me apre, bann zafer finn falsifie, kot lerla zot finn koumans azout sannla, azout sannla, azout tel sin, azout lot sin, fer tousala vinn bann rab, apart Allah. Donn zot posibilite, kouma ena dan hadis ki bann kretien ti pe plengne, be ki nou, kot nou pran nou bann mwann, nou bann pret kouma Bondie? Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik zot, dir zot non, sa bann mwann, sa bann pret la, zot fer travay ki Bondie fer, savedir zot fer halal vinn haram, zot fer haram vinn halal. Zis Allah ki kapav fer sa. Dekret halal, dekret haram, zis Allah ki kapav fer sa. Nou anvi kone ki halal, ki haram, nou al gete Allah ki dir dan Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn amenn avek nou depi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann la non, zot bann pret, zot bann mwann ti pe dekrete. Par exanp, aster la, mon per pa gagn drwa marye. Zot lalwa zot mete. Allah pa'nn met sa lalwa la. Donk, samem ki pe dir pran zot pou Rab, apart Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi amma yushrikun. Trwaziem tip shirk, se shirk taqrib. Taqrib ve dir raprosman. Savedir, wa huwa ibadatu ghayrillahi ta'ala li yuqarriba ila Allahi ta'ala zulfa. Ador enn lot apart Allah, pou ki sa bann lezot ki pe adore apart Allah la, zot rapros dimoun la avek Allah davantaz. Savedir, aksepte Allah kouma Bondie. Ayat Koran, "Wa la in sa'altahum," si to dimann zot, "Man khalaqa as-samawati wal ard?" Kisannla ki'nn kre later, lesiel? "La yaqulunna Allah," zot pou dir, tre sertennman Allah ki'nn kre later, lesiel. Kisannla ki'nn kre ou? Allah ki'nn kre mwa. Zot apel Abdullah, serviter d'Allah. Me selman, anmemtan, zot dir, non, ena tel Bondie la, ena tel Bondie la, ena tel, bann moushrikin dan Makka, kouma ti pe fer? Zot ti aksepte Allah, hein? Ena parmi bann moushrik ti pe apel Abdullah. Me selman, anmemtan, zot ti pe priye bann lezot. Kifer? Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Zumar, "Ala lillahi ad-dinul khalis," eski ad-din al-khalis, larelizion sinser, li pa pou Allah sa? "Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya," bann ki pran bann protekter apart Allah, ki zot dir, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Nou pa pe ador sa bann la, exsepte pou ki zot fer nou koste pre avek Allah plis ankor. Donk, ador enn bann lezot apart Allah, pou ki fer nou koste pli pre avek Allah. Sa osi shirk sa. E bann ansien, Imam As-Sunusi mansione kouma lexanp, mutaqaddimi al-jahiliya, bann ki ti dan jahiliya avan, bien avan. Alor, zot inn, enn tipe nou trouve seki'nn dekoul depi apre Adam alayhi salam, sa sink non ki nou ti mansione la, Nouh alayhi salam ti mansione. Alor, enn tipe koumsa, ador zot pou vinn pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se bann moushrik ki ti pe fer sa dan lapeninsil arabik avan. Lerla nou gagn katriem kalite shirk, se shirk taqlid. Taqlid ve dir swiv enn lot avegleman. Swiv bann lezot avegleman, san konpran, swiv li. Wa huwa ibadatu ghayrillahi ta'ala tab'an lil ghayr. Fer ibadat, ador enn lot apart Allah an swivan enn lot. Savedir, li trouv enn tel pe ador enn lot apart Allah, li fer parey. Mo papa ti pe ador tel sin, alor mo pou ador li parey. Sa, mo papa, mo bann dada, mo bann pardada, zot relizion sa, bizin garde sa, alor nou pou kontign ador li. Sa nou trouv sa partou otour nou. E Imam As-Sanusi donn lexanp, kouma, lexanp, se bann mutaakhiri al-jahiliya, bann dimoun ki finn vinn, savedir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann mutaakhirin la, zot pa koumans sa bann konsep la, zot. Me ki zot dir? Zot dir, wa idha qila lahum, kan dir zot, ittabi'u ma anzalallah, swiv seki Allah finn revele, ki zot dir, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Non, nou pou swiv sa kiksoz lor lekel nou finn trouv nou bann anset pe fer la. Sa ki nou pou swiv. Anset ti pe priye tel, tel, tel stati, ti pe fer ofrann a tel, tel, tel stati, nou pou kontign priye sa. Ou pa trouve, li pa koze, li pa tande, li pa kapav fer nanye pou ou, li enn bout ros, li enn bout dibwa, pa fer nanye. Nou anset ti pe priye. Samem ki nou trouve otour nou aster la. Al dimann enn dimoun ki priye stati ki fer ou priye sa. Ou pa trouv enn ros sa, inn fer ek siman sa. Non, sa, tradision, anset, nou bizin, hein, nou bizin, nou idantite sa, nou bizin kontign priye. Sa se shirk taqlid. E lerla, biensir, Seytan rant ladan pou aranz kari la pli bien. Ena bann djinn ki vinn deryer sa bann stati la. Akoz sa, ou trouve ena bann ofrann ki fer koko, limon, banann, tousala. Bann djinn ki ladan sa. Ena bann manifestasion la, kan sa, ou dir sa dimoun la, be ou pa trouve li pa fer nanye, li dir, non, li, ena kiksoz ki li fer, li. Li santi enn reaksion, li santi kiksoz depi ghaib. Seytan pe zwe avek li pou afirmir so iman dan sa foste la. Nou kone ki arive. Ena bann manifestasion ankor. Ena bann dimoun, ena bann pouvwar, bann moushrikin. Zot ena bann gran, gran pouvwar. Me sa pouvwar la, fitna sa. Zot travay avek djinn. Seytan vini donn zot sa bann pouvwar la. Kapav geri enn dimoun la. Li vini, li fer so bann mantra, li vini, li geri sa dimoun la, la. Lerla, kan dimoun trouv sa, zot iman ogmante dan shirk. Sa se bann fitna ki Allah fer pou teste bann dimoun. Bien souvan, malerezman, mousalman osi tom ladan. Samem ki sa pese ki Allah pa pardone la sa. Kan ou fini gagn tawhid, lerla, pou enn wi, pou enn non, enn dimoun li malad, enn dimoun li Allah met enn difikilte lor li, ki li fer, li galoupe, li al get treter. Treter dir li, koup limon, kas koko, dir tel zafer, fer tel zafer, amenn poul, koup poul. Al koup enn kabri, fode tou so bann pwal nwar. Fode pa pran nom Allah. Tousala shirk sa. Fer zaba enn zanimo, par exanp, pa pran nom Allah. Bizin pran nom Allah, sinon li pa vinn halal. Ena boukou, boukou detay pou rakonte. Sa tem la, li bien, bien vast sa. Selman, dan enn ti letan, mo depas letan la, donn mwa enn tipe minit ankor avek ou. Alor, sa se enn zafer ki mo pe esey met li an abreze devan zot pou nou gagn lide zeneral ki ete sa. Aster la, nou, dan nou realite, fer atansion ek tou sa bann zafer la. Fer atansion avek shirk ki pe vinn depi dan lemedia, atraver televizion, atraver mem bann liv nou gagn li. Dan liv siziem, si ou al get liv siziem, ranpli avek shirk, mitolozi. Sa bann, sa zanfan la, li bizin forme, li bizin konpran ki kan li pe fer fas sa zafer la, be ki ete sa? Li bizin konn met bann zafer dan so plas. Nou bizin koabit avek nou bann vwazin dan lezot relizion, bien, an armoni. Li enn devwar pou nou sa. Nou res bien avek zot. Me anmemtan, nou bizin konpran nou din bien. Pa partisip dan shirk. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prediksion pe vinn vre. Zordi, dan Emira Arab Ini, inn ouver gran mandir, gran tanp. Pe fer ibadat idol lor later mousalman, lor later tawhid. Sa se bann prediksion. Alor, tou sa fasad la, ou trouve kot sa koumans, kot sa ale. Alor, ena de ankor, de kategori shirk ki Imam As-Sanusi finn mansione, se shirk al-asbab, savedir enn dimoun ki li atribie bann asbab, bann kiksoz a ot ki Allah. Par exanp, nou ena bann filozof, nou ena bann dimoun ki, mo pa krwar nou ena li aster la, petet bann siantolog, bann natirolog, ki zot krwar tou zafer dan lanatir. Alor, ti ena boukou dan lepok bann oulama avan, ki ti pe bizin refite, bann filozof ki sorti dan Rom, ki sorti dan Lagres sirtou, ena ki sorti dan Mezopotami laba, vini, vinn diskit avek bann mousalman, donk ti ena tousala. Zot atribie bann asbab, koumadir lasours de bann kiksoz, se pa Allah. E apre, nou ena dernie kategori shirk, samem ki nou apel shirkul asghar. Alor, tou seki mo'nn mansione avan, se shirk akbar, pli gran shirk, e sa, li tir dimoun andeor Lislam, li fer li merit lanfer. Jannat vinn haram lor enn dimoun ki'nn fer shirk e ki'nn mor lor la, e li al dan lanfer eternelman. Ena enn lot shirk ki apel ash-shirkul asghar, tipti shirk, sa se pa ador enn lot apart Allah, me se kan enn dimoun li fer enn aksion, li fer li avek enn niyat pou fer dimoun plezir. Par exanp, enn dimoun pe fer namaz, kan li fer namaz tousel, li bat li kouma li gagne, me kan li trouve ena dimoun pe get li la, li amelior namaz la bien. Sa shirkul asghar sa. Li pe fer kiksoz pou montre dimoun. Li pe donn charite, kouma nou kone hadis mansione, seki lame drwat done, lame gos bizin pa kone. Li, kan li donn charite, li fer tou dimoun kone. Li fer pankart, li montre. Li met tou sa bann zafer la. Ou trouve la, tel zafer, donated by. Sa pou montre dimoun. Sa shirk la, li pa tir dimoun andeor din, dimoun la ankor res mousalman, me selman ki kalite mousalman li vini, nou kapav konpran. Alor, bann frer, ena boukou, boukou ankor pou explike. Atraver sa expoze la, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou konpran baz nou din, li fer nou konpran tawhid, li fer nou vinn bann vre muwahhidin, e li fer nou konpran shirk, e ki kalite lemal li ete sa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, bann dimoun ki pros avek nou, nou bann desandan, tou bann dimoun, li sov nou depi sa move kiksoz la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv lavi muwahhid e ki li fer nou mor lor tawhid, lor kalima la ilaha illallah, e ki li fer nou rant dan jannat ansam avek bann muwahhidin, ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا موحدين، اللهم أحينا موحدين، اللهم أمتنا موحدين، واحشرنا في زمرة الموحدين، وأدخلنا الجنة مع الموحدين، مع سيدنا إبراهيم ومع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.